Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, cov nceb no yog ib co nceb liab uas tau nqi kawg na. Hnub no mus nrhiav los tab tom muab xaiv li no, yuav muaj muag na. Cov ntawm no yog cov mos na, ho cov tom lub kab taj tom no yog cov laus zog lawm, cov nthuav lawm na, yog tom no na. Cov no cov tseem ua lub kuj lub na. Yog leej twg lub zos muaj thiab no pais nrhiav muag na, yog ib co nceb uas tau nqi na. Cov mos tau ib kab taj ntawm no na, ho cov laus los tau ib kab taj tod thiab. Muab xaiv tag nrho na, tau ob kab taj nkaus na. Ib tsoom phooj ywg, yog leej twg lub zos muaj no ces mus nrhiav muag na, ces cov nceb uas tau nqi tshaj plaws li. Qhov sab pem no ces de los noj xwb na. Cov muag yog ob kab taj ntawm no. Cov nceb no ces cov khoom theb ces lub plawv xiav xiav li no na. Lub plawv hauv no xiav xiav ces thiaj cov zoo na. Ho yog lub plawv hauv no dawb dawb xwb no ces cov cuav xwb na, tsis yog cov khoom theb, tsis yog cov tau nqi na. Leej twg lub zos muaj cov nceb no no ces sib yaum mus rho muag na, yog ib co nceb uas tau nqi tshaj plaws na. Cov ntawm no yog ib lus ib xeem na, ho cov laus zog tau lawm ces cov tsis paub tus nqi na. Cov laus zog tom no ces ib lus 10 phav na, ho cov mos mos zoo li kab taj ntawm no, pob tawb ntawm no ces ib lus ib xeem na. Leej twg lub zos muaj no ces pais nrhiav los muag na.